o le tāpuainga i le atua. Ia o tau pese atu i le ali i le pese fau le lalolangi umai. Ia o tau pese atu i le ali. Ia o tau pese atu i le ali. Ia o tau whaafetaia lona suafa. Ia o tau tala i atu lana wha o la tanga i le aso. Ma le aso. Ma nawa mai au fufonga alofa le atua siri esi. A Sauni Samoa malau e ka le sia. E o fola mātou tau langa e sula lo whamauna. A fio mai e ala i lo lavanga anga sā. E pāpatiso i o mātou loto tāpua i taito o tasi. I nei mawhai e o nao mātou whaia o le nei Sauniga i le awa ma le mi ngāo e te tauai. Ma tau alu ngātu i le vi inga e whapale i nai lo suafa. E le anoa. O nao ke liso o lona suafa mamalu e ala i la mātou whātonga. Amen. O le vi inga e walu tātou te pepesea.
o le whaitauina o le tuspaia. Tusi mai le whenga tuai, salamo eva sifuru mai le valu. Tātou whaitau e peo na masani ai mai le whai upu mua mua. E o atu le whai upu e iwa. Salamo eva sifuru mai le valu. Whaitau whea wa i mai le wa i whai upu. Se ia mai ale leile salamo. Whaafonga maia, ia whionga pa ia ale ali. Io tau pese atu ile ali ile pese fou. O wao wa venga na whaia. O lona au tau matau. O lona lava au pa ia. Wa ia whai ai le oratanga. Na ia mana tua lona alofa ma lona wha maoni le ingo Israelu. Wa iloe tulu ina uma o le lalolangi le oratanga mailo tātou o tua. Ia o tau whai pesenga i le ali i le ki taura. O le ki taura ma le leo le pesi. Ia tālili le sami atoa ma mea o tumu ai. O le atu lau lau atoa ma e o nofo ai. Ma le foi upu e iwa. Tusi mai le whea inga fou, e vangalia mātai o lono mata upu e lua sifunu mai vadu. Tātou whai tau whātasi e whai upu e lima ma le onu. Ona si i leo le whai tau le whai upu e sifunu ma le onu. Tātou te whai tau whea wawa iai e o atu le whai upu e lua sifunu. Tala le leina tūsia e mātai o lono mata upu e lua sifunu ma le vadu. Tātou whai tau whātasi e whai upu e lima ma le onu. Na si i leo le whaitau le whai upa sifuru ma leonu. Tātou te whaitau whewa wa iai. Se ia mai ar matau. Ona whai atu leo le a ngeru i whine. O whapea atu. Awalua te matau. Wawa o iloa wa o sa ilia mai e su na whaasatau raina. E leo i nei o ia. Wawa toi tu mai o ia. Peo na whetalai atu ai o ia. O mai nā matamata i le mea na tū ai o ia. O na atu ai leo le au so e to sifuru ma to atasi i karilaia. I le maunga na poloa i atu ai e su i a te i la tau. O na maliu ane leo i e su. O whetala i atu i a te i la tau. O tu ina mai a te au le pule o malawa i le langi. Ma le lalolangi. Ma le whai upu e lua sifuru. Ia o tau o atu i a te i la tau i si mea o ma o tau whai te o tau. Pau te whoi. O te ia te o tau i aso o malawa. Whamanu ia mai le atua e le whaitauina o lana tu spaia. Na tu maua atu ia te ia, lona vi inga nei māsau malawa. Amen. Tātou pese le ali i le pese se lau whaafitu.
tātou tāsanga, o le talo o le whaafitai, o le tātou whātu esenga, ma momoli atu nisi o tātou manao i le tua. O le a tātou wifo ma te talo i le li. Le atua siri e se, o oe ole mai tai sau o le fofuanga. O mātou wifo ma puno no watu i auluma, mātou te si atu le vi inga o le whanetanga ma la mātou whaafitai le au i lau fio. A wālo o whau manu pēa lau te ringa o lo au ina i pēa le sulo le masina, mai lava i mangu te tele se yo i manguaiti o Samoa. Whaafitai o na wā e malamanuia o mātou whaivaro whilima, mai le amatanga o le tausanga se yo mai lava i nei tuaso. Whaafitai ua mātou au lia mai le nei o sa taupoina mo lau pūrenga, e ala i la mātou tāpoinga e whai masui o le kāle siao au ma le atunu. Whaafitai o na lau tausinga whai pēa i le aso ma le aso. A o le ola ma le malo si tulu i mai lau fio, le nei o mātou sapi ai. Whaafitai mo le nei atunu wa avea mo mātou tofi. I le sao lo tonga o tangata e vivi i masula lo walofa whaamaoni. Whaafitai to mai maanga wā. O tā leni mau me alofa ese i ai le iloa ma le mawhau whaule lei e whaatino ai o mātou wāla uina ese. E iloa e tusa malo whina ngalo pa ia. Whaafetai lau tusa pa ia o lo lao ngaina e au auna. O lo tau o suina le vai o leo le tanga. Ai alo wanganga pa ia e whaala i au mo to manga i ai lo mātou vai ma le whatau wā. O lo mātou whaafetai siri. O lo walo pelo Yesu Keriso ma le whao le tanga na i whaia. Ina ia ola Samoa ma le lalolangi ang sala. Ia tū mau atu i lou suafa mamalu. O le vi inga ma le whaamanu nei ia so umai o i le whaavavau. Le tamami o tonu e. Ua whaasifo Samoa ma mātou to ele atu i lau fio. O na olo mātou nā tūlanga sala ma le to i lalupea. A ole i pause upu mai o mātou ngutu, e te sila fia o mātou leanga ma vai ngai tele. O e sila mai langi i lei fonga i la ma po nālo o tunu i lumo lau fio. Mātou te wala au se i alofa ma whaamangalo Samoa mai mātou taito tas. Whaamangalo o mātou ola whaapalapala, whaamangalo o mātou ola whaatalale, malo mātou wola whaaforinga ma le le whaamaoni o mātou tiu te whaale malo, whaale nu ai maisi o mātou tō whinga whae kālesia. Whaamangalo taitai o le nei atunu, whaamangalo taitai o le kālesia kerisiano uma, o lala whanga manu e o lava i a inga taitasi o lo atunu. I le ano anoa i ma le mawhaitau lia o mātou wangsala. Via ia le malio Yesu Keriso e mangalo ai Samoa mai mātou nei. Ina ia maua le mawhitanga mawhanawhana malawa fio. Ina ua mātou talia lau whaolatanga i le salamo ma le whaatuatua whaamaon. Le atua o le alo whafua. Ma le au manuia ma ta mau ainga. O lawa fio le tali o mātou mana onga o malawa. Se e whamanuia Samoa ma ona tangata anu. Mai o nao se iau i se wau pito i titi. Whamanuia le whainga malo ma taitai o le atunu. Alo whangia le lātou tō whā ma le utanga e te whāpa ia ina. Ina ia taitai le atunu e tusa o lo whinangalo pa ia. Ma whaavai pēr Samoa i lau fio. Whamanuia i taitai o le kāresia kerusiano mo lo lātou sao tāua ma le ao ngā. A wāle soifua whaale a ngā o le atunu ma le tala le leia Yesu Keriso. Whamanuia e pūlea ngā nu ma fio anga. Whamanuia i ainga taitasi i mātua ma nei whanau. Le ri i e rofangia tama whanau o Samoa lo taape ma sala lau solo i atunu o mamao.
I o atu ai le mana o la mātou te talo. Alo whangia e sa ininga matangi e stasio whaletua o nei pulenga ia e te vise. Ia whapea no o tu iai o aoanga le leima o aolofa. Malutia lo watunu I la mātou malanga o ni tau sanga ma le lumanai e le mailoa. Le lalolangi vevesi o no taua ma le puliso na whaia le tangata. Ia e anga le leima vave maua o se aso o le file mu. Mo whaali ai lau pule au au. Se taimi mātou whaalongo I lau upu whetalai. Alo whangia lau au auna whatauwa. Ia alo ma le mana lo whilangalo pa ia ma le upu le ola. Au a Samoa mai mātou foi. O la mātou te talo lea. Whaatasi mai ma te talo lilo I o tangata lawa ia. Ia whaia pe iai lo whilangalo pa ia. Ai au o lava o mātou loto. Lo lava suafa ia sukariso o mātou wole ma wala awa tuai. Amen. O le ātātou pesiatu I de vi inga e lua se lau toru sifuru. Lua se lau toru sifuru vi inga o le tua.
I le suafa o le atua le tamā le alo, ma le anganga pa ia o le launga. Lea maua le matua mai le tusi sa whaitauina mai le whenga inga tuai. Lau salamo e iwa sifuru ma le walu. O te fia wha o ngā ina le fwoi upo e wha ma le lima. E whai ma matua o le nei aso. Ia alalanga i le ali i le lalolangi uma. Ia leo tele lava, ma ia alalanga fia fia. Ma ia whai pēsenga. Ia utou whai pēsenga i le ali i le kitara. O le kitara ma le leo o le pese. O le manatu au tū o le nei aso i le whaasinonga le tusi whaitau aso. O lo whapea mai. Pese o le toa file mu. Songs of Silence. O tali tonunga tau musika o le lalolangi. O lo maua i le tele o anganuu mai ana mua. E au fiai ma pese whaasino tonu. I Amerika Latina. Mō mele ni uma matau sanga e tele. O musika, sa whesota iai ma faufaunga e whaasino i le lalolangi. I le itu tau le ma faufau, le anganga, ma le e fika. Po le poto masani, e whesota iai tangata soifua. E whōlinga mai e iai se ma lama anga, o le tāanga tasi wha le lalolangi. O se ulua e leo o lo loto lotoi le lalolangi, ma le fōfoanga na whaia e le atua. O lo tu whāta sia mea umalawa o le langi ma le lalolangi. O pese ma salamo, lea iai le salamo iwa sifuru marawalu, o lo ta oto ai le talitonunga lea. O se pese o vi inga o lo o Afiafi ai le fōfoanga, le langi ma le lalolangi atoa, ai maise lava le tangata. O le wala au lia mo i tātou, ina ia whaalongo i musika ma pese nei, e lena o se itu a inga musika masani. Ai o se pese a o ao vi inga, e sula ma whaamanu ina ai le ali i le atua. O le tupu o tupu, o mea umalawa. Ai ape a tātou whaatasi atu i ai ma pipese ai, vi inga o le ali whaatasi ma le fōfoanga, ma le lalolangi atoa. Whaamata o mawhai ona o tātou whaalongo malangona. So se leo e iai le tele o i tū a inga o pā o, manota whenga oio iai, e whaamatalaina o leo maalie, ina o mawhai ona tū whaatasi. Ina ia whaatupula ia lo tātou malama i le whaia, i le vā o le tangata ma le nātura, i te tau aiona o tātou mātai tūwina, le leo malie o mawhai o na tu whātasi, i o tātou o langa, ma lo tātou lalolangi, e o si tau langa ai le mata i sau o le ola, ma le tufunga, nana whaama i te mea uma. I le nei vai aso, o le a tātou tāngo fia wheso ta inga i le vāo musika, o a tātou pēsenga, ma vāenga uma o le lalolangi a le atua, e peo na iai le au tū, o le mālosi o le pese. O i tātou o tausi mea ma leo whanua, e malu masaonga le muailo tātou lalolangi ma le fōfoanga whaauau a le atua. Ma o musika ma pese, e whaaleo ina lo tātou whesou tainga, i ngā luenga mamana le ali ma o tātou sio manga. E peo na tā ua e Shirley Murray, i lana tusi Earth Prayer, o le atua lo tātou mata i sau, aua le whaafitia le ali, lui masai i le atua, whaafefe le neino whanga, o le o langa ia whaapele pele ma tausi le lei, po le tātou whanoi. O le salamo e iwas furu marawalu a tofa mo le nei asusa, o lo samani ai le lalolangi na ia tūlai mai, e wha leo ma alanga ina i le loto o watasi, tangata o malawa. Ma vaenga e sese o le fōfoanga le ali,
o mea ola o le sami ma le vāni monimo, e vivi ma whaafitaia le atua sirisiri ese. E whaato mua mai le nei pese i le wha loto tele mai, ma le tau anau wina malosi, o mea uma o le ngā luenga ma mana le ari, e awhia i le langi ma le lalolangi o mea uma, o pāneta ese ma le vāni monimo, ai maise o le tangata, ina ia sula, ma wha manu ina le atua. Mo tō lau mai ai ma mafua anga tatau, e au ai ona tāpua i ma wha ne ina le ari, lea e nau mai le salamo e iwa sfuruvaru, e ao na whaia. Ma ata mai le pese le nei, le whea au wha mawhanawhana, o lo ta oto i le mata au poe whase furu, e o atu i le mata au poe 5 ma le 5 o Isaia. I le wha o la tanga ma le wha masinonga mi o tonu a le atua mo i SALEAULA. Ai maise le a fio mai o le ari i lona mamalu, ma wha ari aila na pule ao wha tupu, na te wha masino ai le lalolangi o tangata anga sala i la naami o tonu, ai ta ui i lona alofa tūnoa. Ua sa saa e le whatupese e pelu, o na langona me ma le wha ngai e tia, e ala i lona fia o si taulanga i le atua, ma lona pulu nau mai i le foanga, ma le lalolangi e au fia ai ma le tangata. Ina ia langi ina le alawa pese o le wha whetai, ma wha manu ina le ari. A mātau ma wa ili to toa le nei salamo, e atangia mai ai le anawa tausia le tustala. I lona whina uwina o le alanga ina o le vi inga ma le wha whetai, e sula le wha maoni o le atua malona anga le lei. Ma manino ai le tūlanga tāua loa o le nei pese, i whātunga o salamo e se lau 5 o i whenga inga tuai. E tā awhinisi o lau whaito whā o le tuspaia, e a whia i le wasenga o salamo o taua, o pese mo le wha uina o se tupu, po o se wha fotu tupu, ma le wha fotu o le waari, le salamo le nei e iwa 10 ma le waru. E tā ua fo i lea mau, a wao lo o wavala mai le pese, le pule ao ma le sirisiri ese o le atua. Lea ua nofo tupu, ina ua alanga ina pāpā o lona mamalu e le foanga, ma mea umana ia whaia, ma ono mea aile vi inga ma le whaafetai, i lona suafa mamalu. O le itu le leilea i le whinaunga le tustala, o lona taula mua e wha i loa le sirisiri ese o le ari, ma ala ngā te tau wai o na vivi i mea uma, o lana ngā luenga mamana i le pese fau, ai maise le wii o le foanga, e wha whetaia le atua, malana wha o le tanga. O le mae o le salamo le nei, o le polo ainga maa losi e le wha pu mo ai le taulanga osi, le tupu o tupu, o le langi male lalolangi, i se vaenga wha pitoa. A o le wha tonunga, e a fia ai mea uma, se i a la langa mea uma na whaia, i le na whaia mea uma. Pese o le wha whetai ma le wha manu, pese o le vi inga ma le wha neetanga, pese o le wha e enga o pāpā o le tupusili, pese o lona mamalu ma lona sirisiri ese, pese o le toa file mu o le alofa o le ari, e pei o na saafi le whaisalamo mo le tangata, ma le foanga. O ata la foia o le pese o le toa file mu, o le alofa saili mai o le atua, ne o lo mo le mau iai mātai o. Ina ua māta awhatu umulinga o le ngā ruenga whaola le ari, e ala ia ke riso Yesu. Le pese o le manu mālo ma le ola fou, i lona to e tū ma malu. O lo ta oto i le tāua lunga o le tala leia mātai o, le poloa inga tele a le ari, po le Great Commission, lea sa whaitawina. Ai a inga e whātatau i lona auina atu, o le au soo mo le ngā ruenga tāla. Ma manino mai ai le nei whetalainga a Yesu, manu lauti, o le auina atu o lona au waa, ina ia avea ma nawa tausi o le ngā ruenga tālai, o e ua whirifiri e muli i le ari, malana ngā ruenga whaola.
Ua whaailo mai e Iesu le pule ao ao, wa ia te ia mai lona tamai le langi male lalo langi. O atu e whainu umalawa masoo, ia whaailoa tā lai ma fola le tala le lei o le ola. Ia pāpatiso atu, i e talia o ia, i le suafa o le tamā, le atali, ma le anga sa. Ao atu i tangata ia tausi mea uma ua finangalo, ma fitalai mai ai le ali. Ma tātou te mafuta ma malanga pea ma Iesu i taimi uma, e o i le ngāta anga o le lalolangi. Le polo a inga tele, na masua mai le fofonga o le ali, le ana sulu i ai le lalolangi ma Samoa, i le pese fou o le ola, ma whaatala lei nai tātou e o mai le aso, le pese o le wha o la tanga ma le to file mu, e ao ai ona o tātou alanga ina, ma vi ai le atu. O le malo si lila fo i lea ma le pese o le alofa tele o Iesu, sa malanga maulua i toa o le ngā luenga tālai. E wha ai loa le pule ao ke liso, fola le tala le lei o le wha o la tanga, ina ia vea maso, nu uma. Pāpatiso e ua salamo matalia le ali, i le suafa o le tolu tasi pa ia. A tangata ia tausi ma whai le finangalo o Iesu, i le mautinoa, tātou te mafuta ma au ai pēa le ali, ma oe mau, se iau o i lei unga. E tū whaafea ngai le ata o lo vaia i le mata au poe luas fulu ma le ono o mātaio, a lona fua iu poe limas fulu ono, o lo whaapea mai, o na tuu ai lea o ia e le au soo, ai so sola i lātou. Ma le mata au poe luas fulu ma le valu, a o sa vaenga o le fua iu poe fulu ma le iwa, le iei le laina lea, o le nei, i au tau o atu e whainu umalawa maso. O le o ese o le au soo i le mata au poe luas fulu ma le ono, o le suru whai i le fiola. Ma tu la fo ai na ai mai Iesu, e tau wivi to atasi o na puapua ngā, i lona whea ngai ma le ino mai o na fili. Ai maise le matau tia o le sātaua, o lo whātalitari mai. Peitai, o le o ese o le sfuruma le tasi tō fia le ari, i le mata aupo e lua sfuruma le valu. O le to tongo ae o le malo si fou, i naua mō le mau matalitonu, i le silisili ese ma le mamalu o Iesu. O le pese fou, e sufi le whātuatua, whātalitari oti sai ai, i le loto tele, ma lau, ma nangata ua maua nei. Le pese o le toa file mu o le wha o la tanga, lea ua langa ina e le langi ma le whoafonga. E wha ilo le mamalu ma le mana o le atua. E ala i a ke liso. I lona toe tū manu malo, ma le polo a inga tele a le ali, ua a wina i ai tātou umalawa, ina ia whai. De pa ia i lau whaafafonga tā pua i Samoa, o lea fo i se toe wha manatu a le tala le lei le nei aso. Ua wala a wina i tātou e whai maso o ao ngā o Iesu. E tāla i atu le wha o la tanga ke liso, le pese fau o le ola, pese o le toa file mu, ma le mamalu sili ese o le atu. I tele i tua i ngā pese. O pese o vi inga, o pese fai le mu, o pese o mafutanga o mo tusia ma pese a ua lofa o fai ngā wo, o pese vave, o pese o tāpua inga e ala i lotu, malele masino o isi pese. O lo tātou i ai nei se lalolangi sawa lo na tāwidinga. E tumu i mau leo, ma pā o ese. I lo tātou mōli mau pēa i le si ufafonga mā lie, ma le toa file mua le ali, ma lo nā lofa. Ai filo mai ai fo, ma le pā ulua, ma le pā o vale o leo le vevesi o le lalolangi. Leo o misa mataua, pese o le pule so na fai, a tai o le lalolangi o na o le tau sili le tamao a inga, ma le atua i le seleni. Ui o le o la saisaitia ma le sauaina.
pese o le sili I tūlanga tāua loa, ma le tofi maua lunga. Whātunga o le tuina nau, ma le loto le whaamaria ina. O pese I longa nei, o pūle ai le tangata. Ma tātou wāta ma maitele, I ona nota, ma pā o ese, I o lava I lona whati. I u leo le a mi o le anga, ma le sua ma lie o le o la anga sala. Taulanginga o le ola pio, ma le ola le wha maoni. A e salani e le ola wha fōlinga, ma le ola wha vai. Lina nā wha lei longa ai o le whao mea ma le ngaoi. Lea o matua a vea nei ma pese numera tasi. A inga, nuu, le malo, e o lawai le kālesia. Ua tātou alo sā foi. Mai le sio manga o le tō atai ma le file mu. Le au lo fia ma pūle ai la tātou whaalongo ma o tātou loto. I le malo apa u lua o whātunga o le lalolangi o tuina naunga ma le mana o tele. I mea whaalumaina ma le lea o ngā. Mea māta ngā ma le tauwa lea o le ola. Lo tātou ele meni ma sani lea ma le nātura to I lalo o le tangata. E wha mua ai I tātou ma wha malie o tātou loto. A e amma la tātou wha longo, malangona ai, le siu fofonga malu, ma le iti, le pese o le toa file mu o le anganga o le atua, o lo tu mu musu mai. I oe o le salamo e iwa sifuru ma le valu, o le pese a le langi ma le lalolangi, o le viinga le fofoanga ma le natura, o le whātunga whetāria I a pāneta whetū, ma masina o le vātea tea. O le alanga ina e mea umana whaia e le ali, e sula ma whawhetai ai le atua, ma vi ia lo na mamalu siri ese. Pese o le toa file mu, pese o le alofatu noa ma le manu malo, pese o le o la fau ma le malo si lilo o le ali, e ao na o tātou alanga ina, a wā o lona a ao tāmatau, wa ia whaai loa mai ai lana lava wha o la tanga. E pei ona sa afi le whatu pese e pelu. O lo tātou lea mata whai oi. O so o masiti seni o le maa lo ke liso Yesu. Pe a whai. Tātou titalia I le whātua o wha maoni ma maua. E tuu ai. Ma le whaia o tātou loto. Ai loto atu I le atua malona whinangalo pa ia. Ma muli ma le solo muli I le ari. O le tiute ma le wala awina e le whaia wha vaitaimi. Ma le ngā luenga e whaatino se ia o I le oti. O le wha mamafa mātaio ia Yesu ma lana ngā luenga. E atangi ai le tūlanga wha tupo o le ari. E ao ai ona o tātou wata mamai ma fia. E au auna e tautua lona suafa mamaru. Ia whai ma mea whai ngā luenga e tā lai le tala le lei. E le ngata I upu, a ia sili le ola ai taimi uma ma ngā luenga. Ma aua nei ngalo. O le wha manu ianga au pito mā ua lunga lava. O lo tā wha ola ina, e ala I le mariu, ma le toi tū mai o Yesu. De aua mā ea o na tapena e le atua. O le lui mo oe māu mai tātou. O le tātou langona lea o le loto mau lalo ma le anganga whaafetai. I lo tātou lea aunga e wheangai ma le alofa tūna a tele o le ari. E a vea I tātou ma so wheo lolo mo lona suafa mamaru. Tu mau atu I le atua o lona lava vi inga ma le wha manu nei maso uma. Amen. O le pese tolu se lau walu se fulu tātou te pese.
mātou taulanga, wao ina nei. Talia mai fo i le soi fuo lo watonu maona tangata. Tai nane i le titi ma le whatau waa o le nei foa i le li. A ua fo i nātu, e te whaapa ia ma whaonga. A walo suafa ma lau talai le lei. A o mai le tā uolo mātou 5 foa. I so se mea e tau wai lo suafa ma le ngāruan. Tu mau mai e o mātou lunga malunga o Samoa. O a mātou whanau. Le manuia ma le file mua la o fio le atua le tamā. Le alofa sirisiri ese o ke riso Iesu le ari whaola. I le male maa futanga tu mau ma laulawa fio a nganga pa ia. A mata nei e o i le whaavavau e whaavavau lava.